Biar pada terhibur, biar gak pada stres. Yuk deh, nonton ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Waalaikumsalam. Bagaimana kabar Bang Edon? Baik, Pak RW. Alhamdulillah. Bang Gito, Alhamdulillah baik Pak RW. Bang Boim, Baik Pak RW. Pak RT dulu. Ya begini-gini aja Pak RW. Ini udah pulang belum? Kenapa? Bini. Ini masih di Arab. Wah, jangan-jangan nyari lagi dia di sono. Ini masih di Arab. Pulang-pulang bawa anak. Bang Kanyung, kabar gimana kabar? Alhamdulillah, raga mah kelihatannya sehat banget. Am. Oh. Raga. Oh raganya. Dalamnya mah sakit. Hari ini. Kabar gimana kabarnya tuh? Hah? Bang Doer. Gua belum ditanya. Oh, belum. Oh, pengen ditanya juga. Lah ya pengen. Eh, belum, Bang, belum. gimana Bang Doer ceritanya? Alhamdulillah. Oh, Ngojek- lancar. Ngojek lancar. Lancar ya. Bang Maul, Yes. bagaimana? Ansip gimana Ansip? Wah, pokoknya aman Pak RW, tenang aja. Terkendali ya, aman Terkendali. Jangan Hari sampai terjadi ini- hal-hal yang kita tidak inginkan. Nah, itu Iya. jangan sampai terjadi hal-hal yang diinginkan. Benar. Nah, emang Jangan pengen sampai anu terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Oh, tidak diinginkan. Ya Nyong, Diinginkan. ngomongnya masih Sampai keserimpet aja. beledek. Aduh, kadang-kadang kan suka begitu. Lanjut. Ya. Bang Gito. Oh, iya. Monggo-monggo lanjut mawon Pak RW. Sore hari ini Mas Gito, Sore, coba nanya ya, kerjaan gimana kerjaan? Alhamdulillah lancar Pak Edon. Ah, masih sempat syuting-syuting Ya ya? dikit-dikit. Dikit-dikit. Biarpun Covid Bang ini. Benny, kerjaan lancar? Alhamdulillah. Mancing melulu dia. Aduh. Sore hari ini kita lagi ngumpul-ngumpul nih semua sama Ya. pemain RT RW. Dari produsernya nih Pak RW, Alhamdulillah. produsernya. Sutradaranya di mana? Suradara. Coba coba sut Sut, ra Ra, da Da, ra Ra, sutradara. Sutrada. Ah, itu. Susah. Dia Emang kalau masih di sekolah depan radio, dia masih sekolah sekolah di pinggir bambu begitu. Lah sekolah di pinggir bambu. Iya. Kena lubut. Sore hari ini kita kumpul semuanya nih. Ya. Kita mau cerita-cerita setelah 50 episode tayang RT RW 50 episode. Ah. Hari ini kita ngumpul walaupun nggak semua yang cewek-cewek banyak kesibukan. Iya. Betul. Ya, yang cewek-cewek lagi banyak kesibukan. Salah satunya ya Maklum, masak, maklum. nyuci. Namanya juga cewek. Ya. Ya kan? Polda. Masak. Polda, Polda, Polda. senam, Polda apaan tuh Bang? Polisi dapur. Oh. polisi dapur. Iya. Ada kumpul. Ini ada Mas Gito, ada Bang Boim, ini Pak RW nih produsernya. Ya. Ini Bang Doer. Preman ya? Gua lu belum sebut, Nyong. Lah kan di situ belakang Oh, nanti dulu, iya. barisan kedua. Di sini ada Pak Edon, di sini juga ada Pak RT dulu. Ya, baik. Oke. Jadi yang hari ini kumpul Eh, belum baru sebut. segitu doang. Apa lagi? Ya, Yang- kita Apa mau lagi? cerita-cerita Bang lah Maul, pokoknya. ketinggalan. Ya udah, apa yang mau diceritain kira-kira? sebut. Bang Maul ketinggalan Protes Bang dia. Maul. Gua. Anset. Mengapa? Gua juga kan main di RW. Lu itu udah dilupain banget. Belar. Hansip. Iya. Iya lah, Hansip sehari doang. Training, training. Luar biasa. Hansip jadi sehari. Tapi bikin bajunya udah beneran niat. Gua tahu Nyong itu Apa? nama dia buat hari ini. Apa? Azhari. Apa itu dia? Ansip cuma sehari sehari. Sehari. Kalau lagi dibutuhin doang. Ah, tapi ngomong-ngomong kalau lagi syuting RT RW. Ya, gimana Pak Edon? Gimana Pak Edon? Nah. Jadi teman-teman ini pada sering telat. Nah, harusnya on time kayak saya. Makanya sutradara senang sama saya. Oh, luar Tepat biasa. waktu. Luar biasa. Kerja Pak Tayangannya juga bagus, mainnya juga bagus. Tuh, Pak Edon bilang Jangan apapun, telat terus. apapun yang namanya kerjaan atau mungkin yang harus konsisten. Nah, kalau bisa tepat waktu, tepat waktu. Tepat waktu. Waduh, luar biasa ini. Produser belum ngomong apa-apa, Pak Edon udah ngomel ini. Lu mah baru. Oh, gitu ya. Oh, belum. Belum tahu sejarahnya beliau. Oh, Saking gitu. baik duaan gua kagak berani cerita. Oh, gitu. Berani cerita. Jadi Nah. bagaimana? Produsernya sering telat. Lah, produser Saya nyariin kalau mau Karena syuting. produser itu kan cari bahan. Bahan untuk mau ditayangkan gimana nih? Temanya apa Yang ya? kita mau angkat apa? Oh, begitu. Nah, misalnya sekarang lagi musim apa nih? Ya kita angkat itu. Musim apa? Musim apa sekarang? Nggak pakai masker. Nah, Corona. Bukan. masih musim Apa-apa tuh yang namanya Nyong? Oh, Musim rambutan. Wah, bukan. Sesuai niatnya. Apa namanya? Oh, apa gituan itu dia namanya? Oh, yang lagi in. Nah, lagi in gitu. Lagi Jadi gini viral. ya. Wah, Kalau musim Lagi viral. Wah, tahu Pak RW. Ganyang salah ngomong itu. Iya. Lagi Iya. viral. Saya lupa pulang dari bidan. Viral mah dipasang di ini, An. Oh, saya, Pak Edon udah sedikit cerita, Gini. udah dibuka. Ya. Ternyata banyak yang telat kalau syuting. Nah, sekarang nih Pak Pak RW. RW mau cerita dulu nih ya. Cerita Pak RW selama syuting di RCRW. Oh, ini ada masalah musim tadi. Oh, cerita musim. Kalau musim duren, Ya. kita kan makan duren tuh banyak. Iya, musim duren. Musim rambutan kita makan rambutan tuh ya kan? Iya. Kita beli tuh rambutan ya. Nah, betul itu Pak RW. Musim duren kita beli duren. Iya. Tapi kalau lagi musim korban, kita bukan beli kambing, belinya apa? Beli apa Pak RW? Areng doang yang dibeli. Yang enak. Nah, iya juga sih. Kan lu nyate. Pak RW. Ah. Dower itu kerjaannya. Dolar bayar mobil jutaan sebulan. Makanya. Eh, pas begitu lebaran Kasus aja. pribadi nih. Modal areng doang nih. Giliran musim Tapi maksudnya dia udah kalau korban lagi musim kemarin. motong kambing ya, Korban. lebaran aja, Korban apa kita ya? beli kambing, jangan beli arengnya doang. Kan ini Pak, para duafa yang dapat korban, ya beli arengnya aja Pak RW. Ya kan dapat korban. Jadi Bener beli arengnya juga, doang. Beli arengnya aja. Kalau beli korbannya kan siapa yang Makan. siapa yang makan, yang dibagi-bagi kalau beli korban semuanya. Makanya Wer, korban sikatnya berapa itu? Beli korban. Lu kata rambutan ikat. Nah, itu emang korban. Korban mah bukan seikat. Apaan? Sesisir. Sama. Iya, mau bisa. Jadi ini ada cerita lagi nih. Nah, ini PRW cerita lagi. Nah. Ini PRT belum cerita nih. Wah. Ntar setelah Bisa saya 4 nanti hari, Nyong. Enggak. Sebetulnya Setelah kalau yang PRW nama- dulu, ya. PRW dulu karena ceritakan masalah dia yang saya ceritain. Karena dia kan lagi jomblo nih, bininya di Arab, Oh, bini agak Arab. pulang-pulang. Asal saya dikit-dikit saya lihat lagi main HP di pojokan. Pulang bawa ontan. Nah, Buat korban. bini di Arab ngirimin duit aja, tiap bulan ngirimin duit. Peng be dia tahu di sana dari Arab bahwa lakinya nih orang Semenggah. Dia nyari lagi di sono. Bisa aja Pak RW. Sakingnya mah RT mah tukang bohong kali Pak RW. Ya, RT bukan RT yang di sono, ini mah RT dulu namanya. Nah, itu mah dituju orangnya. Biasanya kan kirim duit dari Arab. Gara-gara anaknya nggak usah menggah, Ya. kirim anak. Kirim anak dari Arab. Selingkuh dong. Selingkuh dong. Anak udah dapat anak di sana, waduh, Pak RW, Pak RW. suka duka Nah, itu. sedikit Nah. selama perjalanan RT RW yang udah 50 episode kemarin. Diawali dari Pak RW. Dari sukanya dulu ya. Nah, sukanya dulu. Sukanya dulu kita banyak temen bisa berkumpul bareng, silaturahim, makan-makan dah. Itu sukanya. Ya. Iya. Kenyang. Iya, orang saya aja kagak ngikut-ngikut tato pas kemarin minum jus. Nah, itu kan Makan tahu. Hari ini makan sekutang. Makan roti bolu. Iya, makan-makan ini. Rujak duren. Iya. Hansip pipinya. Nah, dukanya Pak RW. Dukanya itu Senangnya ya. banyak teman, Nah, kita teman kumpul-kumpul, pastinya, ya. silaturahim, Nah, makan ketawa-ketawa, bareng. Ya, makan, kita iya. jadi sehat. Sehat gara-gara ketawa. Nah, kita Mudah-mudahan juga pemirsa, membangkitkan imun kita. nah, mudah-mudahan yang nonton juga pada ketawa mulu, Pero. Kemudian Wah, imun. duit tampar-tamparan. Itu duit bayaran episode sekarang. Pak RW katanya pengajian imun. Pak RW cerita saya ngumpulin duit Ya, dulu. ya. Bukannya mah membangkitkan imun. Dukanya Membangkitkan imun. Nah, dukanya Aduh, itu kalau masih kita siang, lagi bener. syuting nih hujan tiba-tiba. Iya. Mana kita saung kita sedemikian Canggihnya. Bentuknya. bentuknya. Iya. Ya. Nah, padahal sinetron Padahal- kelar semua. Ah. Ada yang bocor tapi basah. Aneh. Nah, itu dukanya, kadang becek, ya kan? Suatu nggak jadi. Nah, syuting nggak jadi, kita udah pada ngumpul. Mana kita udah dandan, udah bersolek ya kan? Solek. Udah cakep banget, ganteng Kalau banget. mauran. Orang jadi syutingnya. Sutradaranya. Waduh, udah bingung. dia. Sutradara. Ah, apa tadi? Surtadara. Ya. Sutradara. Semenggah ya. Aduh. Itu, jadi penting ketawa, kumpul, silaturahim, apalagi dalam masa begini. Nah, Mudah-mudahan semua sehat, karena Amin, kalau dari amin. ketawa aja kan minimal ngebalin tubuh sedikit. wah, Ya, itu namanya ada zat endorfin kalau kita lagi ketawa. Widih. Buka aja di Google dah. Bahasanya, bahasanya orang Ada namanya zat endorfin kalau keluar itu saat kita sedang bahagia kita ketawa. ya. Canggih banget bahasanya. Itu kadarnya katanya kayak morfin. Waduh. Tapi keluarnya kalau kita lagi ketawa, kita lagi bahagia, senang. Sering-sering ketawa. Ketawa aja ketawa makanya biar sehat. Kebal dong tubuh kita. Asal jangan ketawa dewek-dewek deh ya. Nyong. Woi, Nyong. woi. Kemarin temen gua ketawa mulu, Nyong. Gua pikir orang sehat tuh, Nyong tuh. Iya. Oh, Terus nggak taunya gila. tuh Pak RW asik. Emang Pak RW jangan dilihat kacamatanya, jangan dilihat rambutnya, tapi jiwanya no. Woi. Oh, jiwa muda. Jiwa muda. Doyan yang muda-muda. Hah? Jangan diceritain di sini. Yang begitu mah. Jangan. Maksudnya Bang Edon, nah, Nyong. udah. Kelapa Nyong, muda. Nyong. Maksudnya Bang Edon mah ya kayak daun muda tuh kayak bayam muda. Ah, gitu. Yang buat di sayur enak. Iya. Daun jambu mede. Daun jambu mede yang muda. Daun jambu mede kan kudu yang muda. Nah. Pakai sambelnya tucok. Yang tua mah getir. Jambu muda dimakan, jambu muda. Nah, yang habis cerita dapatnya 200. Yo. Angel, angel. Oh, gitu gua pertama tadi cerita. Angel. Nah, Cerita tadi. ini perlu kita kasih tahu. Maaf, kita bukan lagi kebanyakan duit, tapi yang ngumpul di sini Ya, orangnya perlu, gila. perlu. Ya, nih duit kita nih. Tuh, liatin. Tuh, udah kucil banget kan? Untung nggak ada gambar Pokemonnya ini. Ya tadi udah Pak RW. Pak RW. Ya, kita berlanjut. Tuh, Pak RW. Pak RW dulu. Pak RW Nih, dulu. kita. Hah? Jadi ini cerita Nah, ini diwakilin aja Bapak. Enggak, bentar. Buat jajan Buat nanti. jajan. Jadi yang namanya cerita RW ini emang cerita keseharian apa yang ada di lingkungan. Biasanya kalau Pak RW nerima masalah itu nggak seberapa. Ini pengalaman kita di lingkungan. Tapi yang paling utama yaitu RT. Nah, RT mah udah paling ngadepin duluan. Wah, bukan main. Ada apa-apa jam 2 RT diketok-ketok dulu. Orang RW mah terdepan. ntar ke belakangan. Orang yang enak kita yang dibangunin. Orang yang lagi enak kita yang dibangunin. Ada calon rumah dia RT tuh duluan. begitu tuh. Calon rumah dia duluan. Nih kita dengerin curhatan Pak RT di Ya. kampung RT RW. Ya ciratannya ntar paling Curahannya bunyinya begitu di Arab aja lah. tuh. Nah, begitu aja bagaimana? Nah, jelas. Begitu kalau jadi RT ada yang ribut, kita dibangunin malam-malam. Ada Apalagi maling, ada orang ada maling, ada rampok. yang berselingkuh yang ini, Banyak. Wah. yang banyak berselingkuh. Wah. RT-nya sendiri yang selingkuh. Nah itu yang saya maksud. Lah, itu bahaya. Bisa aja pedon itu, nggak boleh pedon. Seorang RT nggak boleh begitu. Nggak boleh selingkuh ya, Nggak Nen. boleh. Nambelin boleh. Pak RT, selama di syuting di RT RW, nah, cerita suka dukanya dah. Saya sukanya ya senang-senang aja kumpul-kumpul bersama pemain-pemain kita, kru-kru kita, cewek-cewek. Ada semua di sini. Kadang-kadang ada bintang tamu juga tuh, Bang Ganyong. Ada bintang tamu. Ada. Oh, pernah Almarhum ada Bang siapa? Sapri. Oh, iya. Nah, Nah, almarhum kita Bang doain, Sapri, kita iya. doain mudah-mudahan masuk surga. Amin. Almarhum Bang Sapri dulu pernah main ngikut sini. RT RW, iya. Yang suka ngumpul-ngumpul pada kan Iya. teman-teman dari Bang Oni. Bang Cesar, Oh, ada lagi Bang Cesar. Jabrik, jabrik. Bang Jabrik. Bang Jabrik dari UPJ, Siapa yang dari dari Pak De- komedian-komedian Pak De Ribut, Pak dari De Sri Mulat. Ribut, Sri Mulat pernah main juga nengokin lagi pada syuting gitu. Kru-kru Ngasih dari band tahu. radio banyak juga. Ya ngasih tahu ngarah-ngarahin. Dari Iing, Iing dari band radio. Oh, Iing, Iing, ya. Iing, Iing siapa ya? Iing. Bang Oh, Oni, Iing band radio. Bang Oni, Iing dari band radio. Sekaligus sebagai sutradara Penyiar band kita. radio. Iya. Siaran jam berapa Iing? Siaran dia pagi. 10 jam 10 dia. Dari pagi Oh, sampai Iing Demplon, Pak Iing Demplon. rumahnya di Kalisuren sana Si cempreng. tinggalnya. Wah, mantep tuh. Pak Ini Iing. alhamdulillah Bang orang-orang Oni dia yang udah temennya pada punya biasanya tuh. nama bisa ikut Bang gabung bareng Bang Oni. RT RW ya Nyong ya. Bang Oni emang masih ada? Hah? Masih di Masih. sekarang. Oh, bukan. Siram. Lah, ini apa ini? Nah itu hantu. Oh, Nyong, ini buat sapu episode terbang Harry berikut, Potter. buat episode berikut itu sapu terbang. Terbang. Iya, ini jadi clue buat judul. Iya. Sapu terbang. Kita tentang Bang Oni. Oh, cerita Bang Oni adalah seorang Sebentar. Pak RT udah cerita Iya, 200 ribu. 200.000. 200 ribu. Maaf, bukan kita orang kaya. Jalan-jalan ke kafe. Nyong, gurunya sama cepet itu. Sebentar, ceritanya suka doang, dukanya kagak. Oh iya benar. Cepet gurunya. Iya. Setengah doang. Setengah doang. Harus beli Nah, rokok nih. Bang Doer. Tadi kan disebut Bang Oni. Ya. Nah, ngomong Bang Oni itu adalah seorang seniman yang kekinian, Seniman yang milenial. Selain Milenial dari mana dia? milenial, Nyong, masalah lagi baca anak puisi. muda-muda dikumpulin semua di sini. Oh. Nah, Temennya mau mie goreng bikin kali. sanggar. Sanggar acting, sanggar nari, sanggar nyanyi, silat, karate dan lain sebagainya adalah gagasan Bang Oni. Selain sekarang ini lagi aktif di band radio sebagai penyiar, udah terkenal di mana-mana, tercemar di mana-mana. Buset terkenal. Terkenal, ya, terkenal bukan Wah, tercemar. ternodai dia. Tercemar. Nah, Suka main samping berarti. selain itu, udah banyak panggilan di TVRI, di Indonesia, di Oh, di Trans JTV. Ojek TV, Oh, banyak dia, Mas. Net TV. Kang ojek kali. Nah, Iya, makanya panggilan. Sama saya juga dikit-dikit main, dipanggil. nah, main di Orderan Nyong itu beda. Nah, sekarang tiap Sabtu dan Minggu Ah. dia dipanggil di TVRI sebagai untuk bikin live apa tuh Bang Oni? Apa dia itu namanya gituan? Ya, Nah, untuk live ini. Bigo, live Bigo. Bigo live. Pas, pas, pas. Bentar Bang ya. Oh iya iya. iya. Sepatu nih bikin jelek sepatu. Siapa itu? Orang PU ya? Nah, itu prosedur. Biasa. Properti. Biasa dia. Prosedur. Nah, itu Oh. selain itu Bang Rajin Oni dia mah di kampung ini. sekarang dia menyutradarai RT RW dan Kampung Tabu. Nah, sekarang udah viral nih. Banyak ceritanya nih. Peran utamanya Kampung Tabu. Pak Kampung RW, Tabu. Pak RT. Kan Semuanya. Wah, semua sebagai peran utama. Cuman Bang Edon, Power. Oni ini sombong. Kok sombong? Ah, nggak Iya. sombong, nggak. Kemarin Ah. dipanggil sama apa dipanggil gubernur, kagak mau nengok. Serius lu? Serius. Oh, dia kagak demen sama Kagak gubernur. mau datang, kagak mau nengok. Iya. Dipanggil gubernur padahal. Ayo, dia Kenapa? bukan Kenapa? Iya, Dia bukan kan namanya Oni, masa Berarti- gue gubernur gubernur kan gak bakal mau nengok dia. Oh. Ah, lepak ke Oh, gubernur, gubernur. Iya. Iya, orang dia wali kota. Iya. Amin, kabul, kabul. Amin, jadi wali kota Tangsel ya. Iya. Ngomong-ngomong, Enggak, Statusnya ada lagi Pak ditutup. Edan, enggak, ada lagi enggak? Tadi apa lagi? Ternyata Bang Oni selain di RT RW Gua ya, gua ya, gua ya. Oh. Ya, aja. Nah, itulah kekreatifan Bang Oni. Oh, keren. Selain dia RT RW saudara, Ah. dia pemain layangan. Dia layangan. Bukan layangan maksudnya. Iya, iya, Sebetulnya iya, iya. siapa sih Oni? Tahu. Hah? Ya. Ah, kita tanya aja nih. Multi talenta, multi talenta. Oke, baik. Ya, kita terima kasih sama Bang Bang Oni. Doer suruh cerita dulu. Bang Doer belum cerita ini. Lagi nungguin Robana. Assalamualaikum. Nah, Karena ini mau tas jalanan ini siapa ya? Ini punya saya. Oh. Ini punya saya, Pak. Bom isinya. Mas, Allah. Aduh. Jadi Wih, Nyong, Nyong. Hah? ternyata bon utang. Lu gregetan gak sih Enggak. sama ekstras yang tadi warawiri? Iya, itu siapa sih dia? Lama-lama mau apa lagi kesini? itu tadi Enggak, yang udah belum Pak Edan? yang mana? Belum. Dah, Udah. Udah. 1, 2, 3, 4, 5. Banyakan, Panjang, panjang. Ceritanya panjang. Ceritanya panjang, jadi kita Iya, kasih iya, panjang. Wah, cerpen dia, Susah banget. cerpen. Ceritanya panjang. Nyong, Mas Gito. sini lah. Ais. Duit sini. Ora kebagian. Cara bagi-bagi. Wis Tadi yang ora gua. bagian aku 100 wae 100. 100 Oni, sini nak. 100. Enggak. Oni, sini nak. Eh, ntar pada balikin ya di setoran motor ya. Udah, ah. Dik, kita dari tadi udah panjang lebar nyinggung-nyinggung sutradara kita juga, ya kan? Ngapain dadah-dadah? Masuk dong, bikin prank dong. Mas Gito tuh, Ah. Mas Gito, cerita nih. Lanjut aja aku. Mas, Tampakan, tampakan. mau cerita Enggak. tentang masak memasak? Enggak. Ah. Lanjut dulu. Ah, tempo hari saya lihat bikin tumpeng. Nanti kalau Ah. ulang tahunnya RT RW, Ah. nah baru kita bikin lagi. Oh, yang ke 100 ya, ini baru Iya, 50 ya. Ini Baru chef ini 50. dia, chef. Kita kenapa sih lagi bikin ginian walaupun episode 50 sebetulnya Untuk enggak. menghibur. Tapi Satu, karena kita menuju menuju apa? menuju selamatan. Iya. Amin apa begitu? Amin. Kode lu mah, biar pulang bau besek lu gak tahu. Ya, mudah-mudahan. Pantes Ganyo udah ngapalin doa kemarin. Baru robana hati nabi dia, Pak. Baru separuh. Ini pemain-pemain Bang Boim ini. Nah, ini. Nah, Bang Boim. Yang jadi kuntilanak dia ini. Spesialis Oh, spesial. hantu. Misteri. ya. Spesialis misteri ada Bang Boim Oh, yang pakai iya. topi hitam. Lama-lama hujan ini serem kayaknya. banget. Berarti besok mungkin jadi anjing gila kali ini. Hujan, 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 hujan. Hujan, hujan. Hujan. Ya, udah. Gua Basah, basah. Ah, ya basah saja dah. Ya. Aduh. Ya. Hujan. Hujan. Ya, bubar ya? Belum. Nyong, emang lu pikir nonton layar tancap gerimis bubar? Gerimis bar. Wes bar. Terus Nyong, Ah, Apa lagi? duer. Ini Bang Boim, Bang Pak Boim RW. cerita nih Bang Boim Bang cerita Boim dia dulu. pengalamannya. Pesan dan- Pengalamannya dia. Selain jadi kuntilanak, mau pengen jadi apa lagi? Pojok. Jadi nenek boyong. Wow, nenek boyong dia Nenek juga jadi boyong. nenek boyong. Siapa yang mau diboyong? Senengnya di mana? Suka dukanya. Nah. Jadi bagian Misteri. setan-setan dia. Misteri ya. Semuanya seneng. Wah, Semuanya seneng. Jadi setan seneng. dorong semua. Baru dia doang loh jadi setan seneng. Ini terjadi kisah nyata. Sewaktu syuting jadi nenek boyong, ternyata ada bener nenek boyong datang. Dan suaranya ada misteri-misteri di situ. Ada Suara penampakan. asli. Suara asli nenek boyong. Semua pada merinding kita syuting. Ternyata pas bau menyan lagi di situ. Nih, rasain dimimpiin dia, didatengin sama nenek boyong beneran. Saya juga dimimpiin. Oh yaudah, kalau gitu jangan kita ceritain nenek boyong. takutnya lu mimpi ya, Nyong. Rumah saya jauh dari situ. Nah, ternyata Saya merinding nih, kena air dari Bang Oni. Ternyata syuting tentang misteri itu harus pakai di luar, harus pakai doa. Kemarin kita main syuting-syuting aja, datengin beneran akhirnya. Ini kisah nyata beneran ini. Kudu izin maksudnya Bang Edon ya. Izin. Oh, kudu ano apa itu dia namanya? Jadi mungkin kebetulan waktu itu yang izin, Enggak, lagi izin enggak. juga Nyong. Kalau enggak gini Bang Maul. Sebetulnya kalau masalah izin kadang-kadang hal-hal yang begitu. Ah. Kayak kita dah kalau di kampung kan kalau hajatan suka ada sajen, Ah. dia siapin apa. Ini kita ngomongin begini aja harus siapin nih. Oh, udah. Iya. Kopi mana nih? Kasih kasih kopi no kopi. Kopi. Rokok, ya, Takutnya rokok harus ada ada. rokok. Takutnya kita lagi ngomongin Kopi, begini lagi. kopi Bang Oni. Nah, Ya, kalau emang kita mau ngomongin itu diadain dah. Tuh kopi. Ya, langsung datang. Tuh langsung Bentar, datang. takut kapal belum pakai gula. Udah. Pakai gula diaduk dulu. Ya. Ya, asin. Asin keringet. Aduh. Itu banyak. Nah, kopinya gini doang. Ya, Lu mau ada apanya lagi? Takutnya. Tapi benar Bang Boim, sampai dimimpiin gitu. Bukan Benar. dimimpiin. Dimimpiin, Bang. Dimimpiin bener saya dimimpiin. Dirasain. Rasain. Ditampakkan Dirasain ya. Ditampakkan Bahasa waktu itu sini. kan ada. Ada. Tahu lu dah. Udah. Iya. Iya, kadang begitu sih kalau kita syuting-syuting misteri emang kadang-kadang ada aja hal-hal mungkin karena emang bukan kagak Halusinasi. perlu. Nah, itu halusinami. Asa. Salah. Tsunami. Halusinasi. Nah, itu dia. Apa? Kadang iya itu dia. Ya. Halusinasi. Iya. Kadang gitu sebetulnya ke bawah akhirnya. Kadang kita kan lagi ngobrolin ini nih. Tiba-tiba ntar malamnya ngimpi. Itu karena yang diobrolin kita seru kali malam gitu. Iya. Bu, Sukitnya pengen ikut dapet. aja. Oh, kirain mau ikut kemarin. Tapi ngomong-ngomong, Iya. Woi. ya. Kalau selain kita syuting, kalau lagi big syuting, berapa hari ini puasa ini kemarin kita nggak syuting sama 1 bulan. Nah, apa yang dilakukan sama teman-teman ini? Kita. Kalau saya jualan kue, jualan donat, jualan risol, untuk buka takjil. Pak, bisa nggak yang ini udah gitu bahas bulan Ramadan? Nggak usah diungkit-ungkit. Kita nggak enak ceritanya. Kita punya rental ya, Bang Maul ya. Kita punya rental kalau bulan puasa. Nggak enak, Bang, ceritanya. Rental apa ya, Bang? Nggak, jangan disebutin. Oh, iya. Yang disebut. Iya. Yang pasti rental. Rental ya. Ya. Rental apa? Itu nyewa-nyewain. Oh, nyewa-nyewain apa itu? Saya risol sewain. Nggak. Nggak, apa kegiatannya? Kalau pas lagi sibuk. Kalau Mas Lagi libur Gito, syuting. dia ini kan chef. Jadi kalau dapat orderan tuh ya tumpeng itu. Masak. Masak. Kalau lagi pandemi gini siapa yang mau pesen Pak Edon? Susah. Jangan ngeluh. Iya. Semangat, semangat. Ah. Semangat. Nanti Bang Oni, Ah. Bang Oni, nanti pas bagian cerita Mas Gito tolong dikasih ini ya, backsound Musik backsound sedih. horor. Ini horor ini. Bagian horor. Dia curhatnya beneran soalnya. Ya pandemi gini, siapa yang mengorder? Dari hati. Jadi kita harus sadar Semangat, bahwa semangat. kita semua ini, Pak RW, Ya. kita semua sebagai manusia punya kelemahan dan punya kelebihan. Nah, Kelemahan kita itu kita harus sadarin apa kelemahan kita. Kelebihan kita kita harus tahu apa kelebihan kita. Jadi diri kita apa. Jadi kita harus tahu itu kelebihan-kelebihan kita ungkit sendiri, kita cari kelebihan kita itu apa. Kalau Ya, saya ya, Bang Edon selama ini nggak tahu itu kelebihannya. Maaf, Edon. saya punya kelebihan. Kalau bicara soal kelemahan itu biasanya berkaitan dengan syahwat. Lemah syahwat. Oh, iya Pak RW. Pak RW itu. Itu udah nggak usah disebutin. Itu, bukan Itu dia rahasia. disebut RW. Dan tadi udah ngobrol dong. Sekarang kita challenge. Oh, Uji kita kasih daya ingat, Ah. kita main sambung kata. Silakan. Anda siapa? Anda siapa? Anda siapa? Kalau kelebihan, Bang Oni punya kelebihan. Apa tuh? Kelebihan badan. Enggak, sebenarnya emang kurang ajar juga. Kalau ya. saya Iya. Cuma main sambung kata gua aja bingung main bagaimana sambung kata. ini sebagai contoh Bang Oni. Tetap saya harus ungkapin di sini sama teman-teman. Saya punya kelebihan bisa menciptakan lagu. Dan sudah Nah, ini pencipta Dari lagu. tadi nih orang Nah, nanti kita promo nyanyiin. terus ya. Kita nyanyiin. Dagang donat, ciptain lagu. Aduh. Multi talenta. Iya. Ini Pak Edon ini emang multi talenta. Nyangkut, aduh, rambut lu nyangkut hidung gua. Lu baru tahu rambut gua ada magnetnya. Iya. Oh berarti itu rambut tinggal. Tapi kalau lagi ada dulu gitu. Nanti kata sutradara, Ah, kita mau ada challenge nih. mau ada challenge. Nah, apa nih? Sambung kata. Sambung kata. Sebentar ya saya nanya dulu. Di main sambung katanya bagaimana sih maksudnya? Sambung nyanyi aja. Nah, Sambung nyanyi. Oh, sambung nyanyi. ya, Iya. lagunya Indonesia Raya. Jangan. Lagu anak-anak. lagu dangdut, Lagu anak-anak. lagu dangdut lah. Anak-anak. Dangdut. Ya, Wajib dangdut. Dangdut, Bisa. dangdut. Air mata darah, air mata darah. Tapi saya yakin sih Indonesia Raya bisa semua. Itu ngapain Mas gitu begini? Kan belum. Dangdut bye. Udah gitu. Campur sari. Oh, campur rasa. Gaduh-gaduh. Lagu yang pertama. Nah, Iya. lanjut dia. Kok lu nyuruh gua? Udah tergantung yang nyanyi, nyanyi kemana? Iya, gitu. Oh, iya. Siap, Ah, siap. tadi ujungnya bagaimana? Ah, ibu lupa jadi. Ulang, diulang. Diulang ya. Ya. Nah, terusnya. Nah, nah, Betul, betul. nah, nangankan diriku. Asik. Semua pun tak marah. Bil, bil. Ah, Ayo. telah, telah. Nah, nggak bisa lagu Sakit begini. Harus beda judul. Beda lagu, beda lagu. Oh. Beda lagu. Bil. Bila menatapmu. Iya. Mu. Mu, mu. Nunjuk siapa? Pak RW nunjuk Ah, siapa? ini Mas Gito. Mu, mu, mu. Bahasa Jawa. Sebentar. Maaf, sebentar. Tolong jangan pakai bahasa daerah. Kita bingung lanjutinnya. Kita harus mencintai suku. Iya, begitunya mah. Munafik. Mu, mumet. Mumet wes. Ah, tunjuk. Mat, Wis, mat. wis, wis. Eh, wis. Met. Oh, mat tuh, mat. Matu. Mat. Met, Malam. nyanyi. Malam. Met malam, duhai kekasih. Iya. Mat, mat. Nunjuk siapa, tunjuk. Pak RW. Lagi. Oh, Pak RT. Pak RT. Oh, mau, belum mau. Mau. Lu lihat. Si. Si. Mau, si. Si Ah. Iya lu. Si. siapa? Siapa Au. Siapa kamu? orang itu? Siapa? Siapa yang kulihat? Sebenarnya itu lagu apaan sih? Kita lagi nyari-nyari. Gua 17 tahun sekarang di band nggak ada lagu apa. Iya. Ayo, siapakah Orang itu. Tuh, Maksudnya ke tuh. situ tadi. Siapakah? Tapi yang kulihat tadi, Yang kulihat siapa Bang Edon? nunjuk saya kulihat. Iya. Ya udah coba Alif tunjuk Edon. Bang. Hat, hat. Lihat Gua madang di sana dengan gaya yang manja. Tahu. Saya Bau-baunya gua tahu ini mah. Promo ini. Bayar, gua udah dibayar 200. Berdendang dan berdendang, bernyanyi dan bergoyang. Ayo goyang. Ajang Siapa nih? promo. Goyang, Buat idol. Goyang dompet kata dulu. Mana ini? Apaan? Tadi terakhir. Jombret. Bergoyang. Goyang jombret. Itu udah kan? Bukan jombret, dombret. Iya, jombret. Ya, Brad, Brad, tunjuk mana, Brad, Brad. Dan Mas Gito lagi. Mas kita, Brad. Brad. Bet, Brad, Brad. Angel, bet, angel. Angel tuturannya. Enak banget Mas Gito mah ya. Angel bang, angel. Spesial buat dia. Angel doang, Wer. Ngel. Angel bang Doer, angel. Ngel, ngel ya. Lanjut, Kak. Lanjut. Panjan angel tuturane. Apaan sih? Panjan angel tuturane. Dari ngel, Pak ya. Dari ngel. Dari ngel. Masa ngel aja nggak tahu, Wer. Nah, ini. Ngel. Ah, Iya lagunya. Dari ngel awalnya. Awal. HP akhir ngel-ngel juga. Angel. Melihat ibu pertiwi. Ya. Masih dari Medan ini. Melihat, Ngel. melihat. Dari Medan, Bang Edon. Wi. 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 Wih. Ini dunia. Siapa tuh? Wih, juri. Udah. Nah, ini Lapangan mau dipakai hajatan. Lapangan mau dipakai hajatan udah. berhubung Nah, Nyong, Nyong, mana, Nyong, Nyong, Sore, Nyong, Nyong. Ayo, Nyong, pasti sore. ini selain Bapak RW, RT ada ini, kita juga ada orang Bima yang pernah kita ajak main di RT RW. Kita panggil nih. Nanti tolong diartiin bahasanya ya. Ya, namanya kampung pasti semua banyak. Mas Gito asli mana Mas Gito? Sini, sini. Jawa. Jawanya mana? Jawa Tengah. Jawa Tengah. Banyak Iya. kultur berarti. Oh ini di masih RT. kenal. Ah, iya, makanya coba ditanya, Nyong. Tanya. Amarat cuy. Nyong, tanya, Nyong. Ini ada Bang Salam. dari Bima. Yang ono dari Jawa Tengah. Bang Boim, Betawi. Betawi. RW, Sama Betawi. Wi. Bang Maul. Pak Edon, Surabaya. Tanya lu. Hah? Bukan kali ya tangannya ganyong. Pak RT mah. Jawa ke tengah. Jawa, Jawa. Oh, Jawa ke tengah. Ada Jawa ke tengah. Jawa rada minggir. Jawa ke tengah. Aduh. Ini siapa yang baju hijau siapa? Maul. Oh, Bang Maul. Kalau peranakan, Nyong. Hah? Peranakan. Ya, antara ayam sama anjing. Bapak Betawi, Kenapa, Bang? Ibu Jakarta. Mak, Bapak Betawi, Betawi, Ibu Jakarta, sama Ibu baik. Jakarta. Sama baik. Ah, lu jangan begitu, jangan suka bohong. Apa? Apa ini campuran. Campuran. Jadi emak tuh Bugis. Iya, Bugis. Bapak Bugis. Iya. Bugis itu Dalamnya Auli. Ya. Emak Bugis, bapak gemblong. Ya, tanya Nyong, tanya Nyong. Iya, iya. Giliran makanan Bang ingat. Salam. Wis luar biasa. Dari tadi dia di luar kamera. Jangan tahu ayo, jangan tahu. Tanya Ya habis. berapa kali makan? Ya, berapa kali main di RT RW? Kalau kali, ubah kali. Nah, lu bingung kan? Bingung kan? Ah, Telu kali, tambah kali kanyut berarti. Iya. Tanya lagi. Udah 6 kali kali. Mana Bu Siaha? Lu Medan, Medan itu kalau Bima. belanja di Ucok. Bima. Udah berapa? Ubah kali. 5 kali. Opa. 5. Pak. Opa. Lima Opa kan nih, tuh. opa 5. Eh, Pedon so tau karena latihannya itu lima. Iya, dia bilang kan opa kali, berarti opa 5. Opak yang di kaleng. Opa, opa. Berapa? Opa 5. 4 kali. 4 kali. 4 mah di mana-mana begini, lu ngapa jadi begini? Opa, gua juga nggak tahu opa 5. Keserempet Opa sama kali. itu. Opa kali. 4 kali. 4 kali. Ya, kalau bahasa Indonesianya. Waktu itu pas lagi di episode apa? Lagi di ini. Mas Godeng. Bukan. Ah nggak bisa, jawabnya harus bahasa Bima. Oh. Jawabnya harus bahasa Bima. Ikut. Mas Jodeng ikut. Silat. Biar kita ngebalasnya enak. Iya. Yoi, oh lu ngerti. Oh, ini. Justru dia pertama nih yang main kos-kosan. Ah. Ini apa? Oh iya, yang dia baru datang Iya. nyari kos-kosan Ya, ya. RT suka-suka. Ulah Pak RT. Suka RT. Ya suka-suka RT. Kasih adegan sedikit waktu pas itu. Nyari kosan. Nyari kos-kosan. Oh iya iya. Ya. Dialognya gimana? Nah, ada partainya nih. Dialognya diri. Dari situ aja, di situ aja. Iya, di sini aja. Udah. Nanya Pak RT waktu Iya. itu. Iya, Oh, iya. nanya Pak RT waktu itu. Mancing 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 aja mancing. Maaf, Pedon geser kemari, Pak RT di sini. Nanya Pak RT waktu itu. Geser tempat. Enggak, Pak RT di sini. Nih, Biar sini. dia main berdua sama Pak RT dulu. Sini. Sama Pak RT di situ. Sini. Pak RT. Maunya nyender aja nih RT. Yo, dialog. Waktu Gajinya itu belum naik dia, RT. Hah? Belum ada kenaikan gaji. Bukan belum ada kenaikan, Ah. emang belum ada gajinya. Ya, dialog, dialog. Uang nah. Bang panas itu. Yang itu yang Ya, ya. Nanya Pak RT nyari kos-kosan waktu itu. Ya, yang kencang. Pak RT, Madanes ngupak kos-kosan ya? Lu ngomong apa sih, Tong? Mada bawa Maya Kembojo. Wah, kembang Kamboja. Gua nggak ngerti omongan lu. Kuburan nanti yang Kamboja kan. Neng ngupak kos-kosan kita yang hidup warak kos-kosan kita ya. Kos-kosan tuh kontrakan kalau di sini. Eh, dia gombirin Nih, nih. saya terjemahin dia nyari kos-kosan yang gede. Ya. Nyari kos-kosan yang gede. Ada di sini kos-kosan bukannya kontrakan adanya di sini Pak Edion. Pedion. Bukan lagi Pedon. Nah, Iya. Bukan. Itu dialognya begitu. Iya. Oh, yo yo yo. Iya. Iya. Eh, lu nanya nggak, Wer? Wer mau nanya Wer. Enggak, kalau gue yang nanya lama-lama gue emosi. Iya. Lah, Pak RT mau kemana sih? Dulu, Pak RW sini dulu. Belum selesai. Ah, belum selesai. Ya. Biar kelihatan di tengah-tengah. Nyong, ini emang Pengawal pindah-pindah. emang kudunya yang enak mah. Nah. Ini mah kan Oni udah cakep banget dah. Cari Pokoknya. dulu dia mau udah Iya. cakep. Sampai kagak bisa keluar gue Nyong. Buatan tulis yang Nah, jadi gini Nyong, ini kan orang Bima udah ada, Ya. orang Jawa udah ada, Betawi emang kita mah RT RW kebanyakan orang Betawi nih. Padang udah ada. Orang Padang udah ada. Yang gue pengen bingung nih lu. Sunda ada Sunda. Iya. Masalahnya lu orang apa Nyong? Gitu. Kalau lu kan ikut RT RW juga nih. Nggak jelas. Ciro mau de dota beita nih. Nanti bisa. enak dikatain. Ente. Dikatain. Lu tau dari mana kan dikatain? Kalau saya Bang Ganyong keren nanti ganteng. Iya, kalau saya aslinya dari keluarga baik-baik. Iya, Dari iya. keluarga terpandang. Oh, terpandang. Cuma kalau lagi main ke sini ya ini aja biar kelihatan sama masyarakat aja. agak pokoknya kayak kelihatan orang susah deh ya. Nggak sombong ya. Gua kenal emak bapak lu nyong. Ini gua ya kan? Wer, Emak lu nih dengerin. Bentar dulu, Wer. Ya, jangan dibuka. Lah kan kalau yang di luaran kan kagak tahu, Wer. Bukan nih gua mau ngasih tahu yang Iya, lain iya, nih. iya. Ini mah RT di Emak sini lu- doang. Emak lu dari Jakarta Tengah. Baba lu dari Jawa Pusat kan? Jakarta Tengah. Itu orang apa Wer itu Wer? Nah, Kalau sebenarnya Jakarta bukan tengah, Jakarta ya pusat. saya udah lama kenal. Ya Bang sama-sama Ganyong. di tengah kan, pusat puser tuh. Iya, kagak ada Jakarta Tengah, pusat adanya. Iya, lah kalau gua mau kemari juga kan tahu sendiri. Zaman motor belum ada. Bang, Naik bis yang gede banget. Naik bis biang lele dari kota. Biang lala. Tentang Betawi. lah, iya. Tentang Betawi jadi Lah, lele. Kalau Jakarta Pusat itu masih Betawinya kan masih ngomong pakai e. Oh. Turunnya kan di Cipiutek. Bang Anyong, Oi, ini dari mama tabak bangke. martabak mah kagak ada bangke. Bangka. Lah kan Betawi. Lah jadi kalau martabak bangke menjadi bau banget tuh martabak. Kalau gua kan emang jarang-jarang ikut, kita sendiri. Datang ke sini gua udah naik bis tadi. Biasa. Kan kalau gua berangkat dari sana aja kan harus ke pasar Gledek dulu. Buset glodok. Gedek. Lah itu Glodok. Glodok. dari pasar Gledek akhirnya ketemu tuh lampu merah ada prepeten. Berarti dekat jembatan Melar berarti. Nggak, sebenarnya saya udah kenal sama Bang Ganyong udah lama. Oh, Dia iya. ada orang yang baik hati Dan tidak dan sombong. tidak sombong. Oh. Lah itu Tapi memang ajaran rajin orang menabung tua. nggak dia? Rajin menabung. Saya kemarin, Nabungin nggak ada yang ditabung, Pak. nggak, dia kan orang kaya sebenarnya nih. Eh. Tapi nggak mau sombong bener mah. Iya, Saya lagi lewat nih, lagi ngatur duit, lagi lewat dikasih apa sama dia? Oh, itu duit. Lah saking Bukan, dermawannya. kasih lewat. Saking dermawannya saya. Iya. Saya Kasih mah- lewat saya. Nenek-nenek Dikasih lewat lewat. dikasih juga. Saya mah saya kasih pero apalagi nenek-nenek. Iya. Duit duit. Siapa Duit aja lewat ngasih duit itu dia. Bukan. Kasih lewat. Kasih lewat lah. Aduh. Terus ini RT RW, ini makin sore bae ini, mana belum mandi. Jangan dibilang. Udah kali. No, Eh. enaknya di RT RW tuh kalau di ujung no lihat no. Jajanan bawel. Nah, itu dia. Bener. Mau Apa aja yang ada hotdog, Bawel, mau burger, bawel, burger bawel juga. oh iya, burger bawel ada. Hotdog bawel ada. No, belakang no. Terus anuan Takoyaki. takoyaki Takoyaki. ada. Tuh, Bang Oni kalau bikin Terus- takoyaki mantap. Pisang, lontong, Kebab, Pisang, kebab. lontong, gorengan, gorengan, kebab, kebab, mie ayam, Bawel semua. bakso. bakso. Terus Aduh, di situ semua Pak. Nggak ada. Gua mah lagi nyebutin aja makanan. Jus tomat, jus alpukat. Terus ada lagi sekuteng yang baru. Iya. Di sini mah enak. Jajani, sopo sing jajani sopo. Sekuteng butet. Besok di Mobelia kakak. Waduh, apot. Bodoh amat lu aja. Ya. Saya ngapain sih? Kirain mau translate. Gue juga ngerti. RTRW udah episode ke-50. Iya. Berarti kalau ibarat lima tahun perkawinan emas. Udah emas. Ya. Nah, harapan nih sebagai produser di episode 50 kedepannya harapannya apa RTRW? Kedepannya ya 51. Iya. Berarti kalau RW nanya gua, kedepannya gimana? 52 dong. Harapannya Pak produser? Harapan semoga kita sukses lagi. Amin. Ya. Kita sehat selalu. Amin. Dikumpulin Banyak pemainnya. rezeki, ya. Amin. Pemain-pemainnya pada happy-happy semua dah. Ya. Amin. Setiap malam Sabtu kita adakan karaokean. Amin. Lihat di kafe nyempil. Di Ya, kafe nyempil. Kafe nyempil. Pak, udah bisa izin duluan nggak? Ya udah ini udah selesai. Orderan masuk. Yaudah, thank you. Semuanya beres sukses Oke. beres. Ya. Sampai ketemu lagi. Jangan lupa Onibio official. Official. Onibio Official. Official. Subscribe, Di like, like, comment, and share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Berapa menit Bang? Tadi saya mau Zaman sekarang emang udah aneh. RT RW pade-pade nyeleneh. RT betang-tang, RW nya beteng-teng. Semua masalah dianggap enteng. Ini cerita di kampung kita. Yang ada cuman ya kita-kita. Jangan serius, anggap bercanda. Yuk kita nonton di RT RW. Hah, lu pada nonton deh, biar pada terhibur, biar gak pada stres. Yuk deh, nonton ya. RW. Hah? Ada yang manggil? Oh, Bang Doer. Ada apa, Bang Doer? Ya, benar. Saya Doer Pak RW Sarmili. Silakan ambil. Jangan semua Pak RW. Nanti saya manage-nya gimana? Oh, Satu aja. tadi katanya suruh ambil. Ya, saya ambil semua. Silakan ambil satu. Pilih. Iya, silakan. Cok nang, cok cok nang, dikocok ambil yang menang. Oke. Nah, dia ketawa. Bagus, Bahaya. Bagus. Bahaya. Ini bahaya Pak RW. Oh begitu. Bahaya buat Pak RW. Karena Pak RW sudah memilih kartu yang membuat Pak RW akan mendapatkan musibah. Kok tahu? Ini kartu yang keriting. Keriting. J keriting. Itu artinya Pak RW dalam beberapa waktu ke depan akan mendapatkan musibah. Celaka. Masih penasaran? Masih Coba. penasaran? Coba lagi. Coba Pak RW silakan ambil satu lagi. Cok cok nang, cok cok nang, dikocok cari yang menang. Ya. Nah ini. Nah, boleh. Oh, dia ketawa. Bagus dong berarti. Makin parah, makin bahaya. Ini kartu sangat sial buat Pak RW. Waduh. Iya. Pokoknya saran saya, ya, Pak RW untuk menghindari kesemua sialan itu, Pak RW harus mundur dari jabatan Pak RW. Oh begitu. Kalau Pak RW nggak mau mundur dari jabatannya, siap-siap Pak RW. Pak RW bakal dapetin kesialan, musibah, cilaka. Terima kasih. Waduh. Bahaya kalau begitu saya. Baiknya harus turun dari kursi RW nih kalau begitu. Ya udahlah. Aduh, aduh, kok bisa jatuh ini Pak RW ya? Ada apa ini? Tanda-tanda apa ini ya? Sial juga rupanya. Waduh, kayak Pak RW tuh. Kenapa dijungkel begitu Pak RW tuh? Astagfirullahaladzim. Kenapa tuh Pak RW? Lihat lah. Waduh. RW, kenapa RW? Jatuh, mata lu buta tak? Gue jatuh. Kaget. Ah, lu jaga aja bantuin gue ini. Kok bisa? Ya bisa lah, orang kesenggol tadi gua sama. Ayo, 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 ayo. Ya bantuin. Aduh. Jatuh tak gua. Kok bisa Bantu. jatuh Pak RW? Ya itulah kesenggol tadi gua. Nih suwe gara-gara diramal gua sama si Doer itu. Biar mana? Bang Doer tukang ramal. Bang Ramal. Iya. Saya baru denger tuh Bang Ramal, Bang Doer. Waduh. Bahaya kalau begini terus nih. Dukun maksudnya? Ramal. Ramal. Iya. Ayo anterin gua dah. Ayo. Pulang. Ayo. Ayo, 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 sepeda saya bawa. Ya. Capek. Ah, siapa itu orang mau nabrak Pak RW ya? Aduh, astagfirullahaladzim. Bener kata si Doer tuh Pak RW dapat sial terus. Wah, bahaya ini mah. Aduh, kemana itu koper? Sudah seharian mencari nggak ketemu. Aduh, kemana itu koper ya? Sudah dicari-cari nggak ketemu. Padahal isinya semua uang untuk gaji karyawan, untuk bonus karyawan. Bagaimana ini? Bisa-bisa jual rumah ini untuk mengganti. Koper. Jangan-jangan isinya bom ini. Wah. Kalau diambil bahaya ini nanti. Kena sial lagi nih. Waduh, berabe dah kalau begitu. Kalau RW ambil, kalau isinya duit, alhamdulillah. Tapi kalau isinya bom, sial lagi nanti Pak RW. Ambil kagak ini ya? Wah. Wah, nanti sial lagi nih kalau diambil. Wah. Apa benar ini ya, saya harus turun dari kursi RW? Karena akhir-akhir ini selalu ketimpa sial melulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana Bang Eda? Habis jalan-jalan lihat Pak RW dari jauh tadi, saya lihatannya Pak RW ini apa? Saya lihat bengong aja. Apa yang dilamunin? Saya itu akhir-akhir ini ingin turun dari kursi RW sebab banyak kecelakaan. Apa hubungannya dengan RW? Kamu mau turun dari RW? Kebetulan dia ada Bang Doer itu ngeramal saya. Ramal gimana? Ramalannya katanya saya makin ke depan celaka terus. Ya hubungannya dengan RW apa? Menurut ramalan Bang Doer, saya itu disuruh turun dari kursi RW. Kalau nggak turun? Nah, jadi celaka terus katanya. Nah, ini Pak RW masalahnya. Kalau menurut saya sendiri pribadi, saya nggak percaya sama ramalan-ramalan seperti itu. Jadi bagaimana Bang Idam? Ya udah Pak RW, gini aja. Besok saya antar ke rumah Ustadz Alvin, Ustadz saya. Nah, kita berangkat sana langsung besok. Oke dah kalau begitu. Ya, biar dijelasin lebih rinci dengan dia. Gitu. Siap. Pak Edon. Ya. Dewi. Amat jalannya tumben. Iya nih, Dewi. Oh, Saya ke rumah Pak RW. Hah, mau ke rumah Pak RW? Iya. Kenapa nih emang Pak RW? Mau nganterin Pak RW ke rumah Ustadz. Pak Ustadz. Lah, Iya. emang kenapa Pak RW? Di itu santet? Bukan. Mau dirukiah? Bukan. Apa mau di itu ya digurah kali? Bukan kenapa Pak RW. Cuma akhir-akhir ini Pak RW waktu itu kan curhat sama saya. Oh. Katanya akhir-akhir ini sial-sial terus. Kemarin jatuh dari motor, ya, Pak RW? kesempet motor, jatuh dari sepeda. Jadi tapi ramalan itu kok cocok kata dia seperti itu. Makanya saya jangan percaya sama ramalan, makanya saya ajak ke Iya rumah Dewi Ustadz. mah Pak RW mau dirukiah. Ajak ke rumah Ustadz biar dapat pencerahan dari Pak Ustadz. Gitu Dewi. Ya udah, oke Iya. deh, Pak Edon. Iya deh. Ah, mudah-mudahan Pak RW nggak kenapa-napa Iya, ya. iya. Oke, pamit dulu. Nih, akhir-akhir ini Abah dapat sial mulu, makanya Abah kepengen turun dari kursi RW. Menurut ramalan demikian, makanya Abah ingin nyari Ustadz, ingin mencari pencerahan di sini. Oh ya udah Bah, mendingan Abah lepas aja jabatan ketua RW-nya daripada Abah celaka terus. Nah, mudah-mudahan nih kita ketemu Bang Edon, nanti dia bisa cari orang yang bisa nasehatin. Umi lebih senang Abah serahin aja jabatan Abah sama orang lain. Ya mudah-mudahan kalau Abah udah turun dari kursi RW, mungkin nggak dapet sial-sial lagi ya. Iya mudah-mudahan Abah. Doain aja Mi. Amin. Bu RW, Pak RW, bagaimana? Sudah siap kita jalan? Siap. Ya udah Mi, Abah berangkat dulu. Mudah-mudahan Abah ketemu Pak Ustadz untuk pencerahan Abah, ya. Iya Bah. Ya, Pak RW. Ya. Mari Bu RW. Iya Pak. Mudah-mudahan Abah nggak kenapa-napa. Astagfirullahaladzim. Bang Benny ngagetin gue baik. Kemana aja lu baru kelihatan? Ada aja. Lu mau tahu ya? Pak RW hari ini lagi bawanya sial mulu. Ya kenapa ya? Tadi Pak Edun cerita sama gua, katanya kemarin jatuh dari sepeda, terus keserempet motor. Hampir itu juga mau keserempet motor. Nah terus denger-denger nih kayaknya Pak RW udah nggak kuat nih jadi jabatan jadi RW. Terus siapa itu ganti? Mana gua tahu. Udah pokoknya jadi RW. Gua mah kagak minat jadi RW, gua maunya jadi presiden. Bye, dah gua mau pulang. Sombong. Masih jauh Pak Edon nih rumah Pak Ustadz Alvin. Nggak begitu jauh. Waktu itu sih di sini rumahnya. Yang enaknya kita tanya aja deh. Oke. Iya. Tanya dulu ya. Ayam, ayam. Ada apa, Pak? Mau nanya Pak, Nanya siapa? Tahu rumahnya Bapak Ustadz Alvin ya Pak? Ustadz Alvin tahu. Yang orangnya gemuk gede, Iya. yang ganteng. Oh, dia sih suka ini ngajar di musola Al Fairuz tuh. Oh, ya di mana musolanya Pak? Dari sini mentok, Pak. Mentok ke Ini cerita di kampung kita yang ada cuman ya kita. Jangan serius, anggap bercanda. Yuk kita nonton di RT RW. Hah, lu pada nonton deh, biar pada terhibur, biar gak pada stres. Yuk deh, nonton ya. Halo, Wan. Belum nyampe-nyampe nih paket. Iya. Saya nunggu udah 2 hari ini. Kok lama ya? Waduh. Alamatnya jelas nggak? Ya itu. Justru saya juga bingung ini, Wan. Udah lama. Saya nunggunya ini. Wah. Iya. Ini penting. Wah. Ada apa Pak Edo? Iya, gitu aja. Waalaikumsalam. Waduh, kayaknya penting banget telepon-teleponan nih. Penting ini Pak Edi. Paket kagak nyampe-nyampe ini. Paket apa Pak RW? Paket korma. Oh. Ada yang kirim dari Arab. Wih, dari Arab jauh banget. Ya itulah bisnis. Berarti kurmanya bagus nih, kurma Nabi kali Pak RW. Bisa begitu. Belum nyampe? Belum. Tapi hari ini? Rencana begitu. Bagi saya nanti ya. Insya Allah. Mana? Lewat mana ini? Paketnya? Lewat mana, orangnya di mana? Justru itu. Lagi nunggu ini. Pak RW, alamatnya jelas nggak? Daftar penerimanya jelas nggak? Jelas, namanya RW Sarmili. Nama saya langsung. Tapi kok nggak nyampe-nyampe ini ya? Bingung Pak RW juga. Pak RW, setahu saya di kelurahan kita ini nama Sarmili itu ada 3 di RW tempat-tempat lain-lain. Jangan-jangan nyasar ke sana Pak RW. Bisa jadi Pak Edon. Makanya telepon lagi. Kali aja bener. Udah, saya telepon lagi ya. Coba. Udah. Kagak nyambung Pak Edon. Oh, nyasar nih kali ini. Udah Pak Edon. Ini saya udah rasanya capek nunggu ini lama nih. Mana orang udah banyak yang mesen di sini. Oh, Pak RW. Umi udah jualan. Buat jual lagi? Iya, buat Oh. banyak yang mesen. Udah pada ngasih uang muka belum? Ada yang udah ngasih, ada yang belum. Iya Pak RW, tungguin aja. Mungkin 2-3 hari masih perjalanan kali, kan jauh dari Arab. Oh iya deh kalau begitu. Ngomong-ngomong, ini udah jam mau buka puasa Pak Iya, Edon. Pak RW. Ini si Umi di rumah udah masak kolak, lontong, es buah. Banyak banget. Udah banyak dah pokoknya untuk buka. Waduh, ini Ntar Pak RW, sore. Biasanya Ya. kalau kolak itu suka ada lebihan banyak Pak RW. Bisa lebih kuahnya, bisa lebih isinya. Boleh nggak ikut Pak RW saya? Oh bisa, bisa. Itu sih emang udah harapan Pak Edon Emang kan. iya, saya maunya kayak gitu. Ya udah, ikut buka bersama dengan Pak RW. Ya mau saya begitu Pak RW emang. Korma, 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 korma. Puasa lo. Gimana gua mau puasa, Bos? Kurma. Kagak sahur semalam. Kurma. Kurma. Jualan korma, Wan? Bukan, oh, bubur. Ya kurma. Aneh kirain kurma. Ini kurma asli dari Arabia. Wah, kayak enak gitu, Bos. Semuanya begitu. Iya. Asli kurang Malabi. Oh. Berapa duit itu dijual? Om satu. Kom satu, Bos. Kom satu. Kom satu. Aneh gua nih. 150.000. Oh, 150.000, Bos. 150. Iya. Paling murah di Indonesia. Oh. Itu asli langsung dari Arab, ente Wan kemari? Aneh jauh dari Arab langsung jalan kaki ke Indonesia. Kuat, Bos. Cuma jual buat kurma. Perjalanannya. Iya. Ya dah. Jadi mau dagang di mari? Ente mau dagang di mari, Wan? Hah? Wan pasti dagang di sini di Indonesia. Orang Indonesia kan suka-suka kurma semua. Jelasin, Us. Wan, kalau mau jualan di mari, kudu ada duit pelicinnya, Wan. Biar ente lancar dah jualannya. Ya kan, Bos? Hei. Ih. Gimana, Wan? Uang pelicin itu apa? Ya, buat ngericinin jalan Wan ke depan. Gimana? Ya, Bos? Dari pagi belum laku dagangan Wan. Oke. Mau aman kagak nih dagang di mari? Oh. Gimana? Wan sih dagang pengen aman-aman aja. Udah. Kasih atuh aja pakai susah, Wan. Belum dapat pelaris, Wan. Bentar aneh buka puasa. Ntar di depan ada yang beli, tenang. Udah itu atuh buat sini. Lama, ah. Belum dapat pelaris. Udah, ntar bang. Ntar di depan ada yang jual. Oke deh. Wah, nggak mau ngasih pelicin dong. Gue dagang belum laku udah dipalak. Men, Ya, Bang. Nih, mumpung bulan puasa, gua mau niat sodako. Buat anak yatim. Bagus tuh, Bang. Lu atur ya. Ya. Setiap orang anak yatim itu 100. Bilang dari hamba Allah, lempoy. Ya kan biar pada tahu hamba Allah siapa itu. Biar paham dah istilahnya lempoy. Pokoknya lu atur dah buat anak-anak yatim yang suka makmur. Nih, setiap orang cepek. Nih, buat si Dadang. Dadang. Ya, anaknya Komani. Gitu ya? Oh. Ya, cucunya. Nih, buat si Mamat. Mamat. Cucunya Po Jenap. Ya. Nih, buat si Diding. Diding ya. Ya. Tangganya ya? Ya, cucunya Waisa. Iya. Jangan lupa. Ya. Buat Waisanya sekalian. Ya. Ya, dari Boy. Saya tahu aja kalau janda. Ya. Baik. Ya. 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 Pokoknya udah aja. Buat saya mana, Bang? Buat lo. Nah, ini. Nih, buat lo. Masa ngitungan 50.000, kasih 2.000, Bang. Ya udah, pegang we. Wah. Udah, udah dah. Apa dah? Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uang menawarkan kurma, kurma asli dari Arabia. Kurma. Ah, ada duit buat anak yatim, Wan. Itu uang banyak, ente. Beli kurma. Halal, dijamin halal. Kurma Nabi asli. Berapa harganya, Wan? 150. Udah beli oleh poin. 150 murah. Dan nih, Wan, nih 200. Alhamdulillah. Satu 200. Yang ini sisanya buat Wan. Ya, ambil aja, Wan. Ikhlas, Lepoy. Ah, ya udah, ame balik. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Si Wan. Itu bener mau Lepoy orang Arab. Ah, bener. Ini nggak percaya amat sih orang Arab itu. Wah, paket lama banget, udah 2 hari nunggu. 2 hari kagak dateng-dateng itu paket, jangan-jangan nyasar itu. Mana udah masuk puasa nih. Gagal Pak RW jualan korma. Udah 2 hari kagak dateng-dateng. Dateng juga. Assalamualaikum, Pak RW. Waalaikumsalam. Nah, lagi ngapa bingung aja kelihatannya? Iya, nunggu paket dari Arab. Hah? Kagak dateng-dateng udah 2 hari. Wah, oh, kita pikir lagi nunggu angkot, angkot lah. Ini. Ya, ini. Kenapa Pak RW? Bawa korma, jangan-jangan paket dari Oh, ini? pesanan saya ini. Wah, dapat dari orang Arab tadi lewat. Oh. Iya. Jadi paket saya nyasar di mana itu ya kira-kira? Ya, mana saya tahu. Alamatnya udah bener belum, Pak RW? Nah, alamat mau udah tepat. Nah. Cuman nyampe nya nih belum nyampe-nyampe. Nyasar kemana tuh, Bos? Mana tahu ya? Bukan lu ya, Bos, yang nganter? Bukan. Aku pikir lu kali ini. Saya apa curiga sama korma ini. Ngapain curiga orang? Tadi kan kita udah bilang ini tadi ada orang Arab keliling jualin. Heeh. Soalnya pesenannya mirip banget korma soalnya Iya. kan. 150.000, Pak RW. Wah. Makanya. Mahal itu. Ntar kalau paket udah datang Hah? ke Pak RW nih, Hah? obral Oh. Pak RW. Oh, lumayan, Bos. Kita jualin lagi. Ya, bener, bener. Oke, Pak RW, kalau gitu selamat menunggu paketnya dah. Iya. Ya. Heeh. Ah, Iya, iya. Kita mau biasa nungguin maghrib. Nah. Ah. Ya, Pak RW. Assalamualaikum. Ngabuburit nih, lihat-lihat pisang. Kali aja ada yang matang. Kalau ada yang matang buat kolak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Wan. Apa kabar? Baik, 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 Wan. Ini mau nawarkan kurma. Kurma. Harga 150.000, saya jual di Indonesia. Boleh, boleh saya ambil dua-duanya, Wan. Ini bagus kurma dari Arab. Asli dari Arab, bisa mengobati obat sakit perut. Mantep dong khasiatnya nih. Langsung bayar saya nih. Langsung saya bayar nih. 150.000. Tuh. Wah, bisa buat sakit perut ya. Ah, terima kasih. Terima kasih Bapak. Saya pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Orang Arab. Orang Arab kok kemari-mari. Dagang kurma 150 ribu. Ah, saya jadi curiga. Wah, ini dugaan Pak RW bisa juga bener nih. Sebab si Doer beli korma sama orang Arab katanya. Orang Arab datang ke Sukamakmur. Tapi masa iya ada orang Arab ke Sukamakmur, Pak RW sampai nggak tahu. Minimal dia lapor dulu ke RT orang Arab itu, baru nanti Pak RW. Lah kalau begini, wah, Pak RW harus cari tahu deh nih di mana orang Arab itu. Kurma, kurma. Kurma, kurma. Itu dia orang Arab. Jangan-jangan ini yang dibilang si Doer. Wan, Wan. Wah, dia malah kenceng banget jalannya, Wan. Bisa ketahuan nih gua. Waduh, kagak bener. Wo. Wong Arab iki yo. Wis, aku ora perlu nang Arab. Sukamakmur enek wong Arab. Ngapain ente lihat-lihat anak? Anak. Jenenge anak. Ente siapa? Aduh. Anak. Anak Arab. Anak orang Arab, anak dagang kurma. Oh. Jual kurma. Ente mau beli? Anda khasiatnya ini banyak kurma. Apa khasiatnya apa? Untuk menghilangkan perut sakit. Oh. Bagus dari Arab. Piro, piro? Berapa duit? Khamsatun. 150 ribu. Ah. Kurma rong glintir 150. Untuk beras sekarung. Kurmanya asli. 100.000. 150. 100 ya. Boleh lah buat antum. Oh, aku ambil ya. 100.000. Buat antum promosi kami kasih. Makasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, edan, edan Arabnya. Alhamdulillah, bos. Lumayan buat buka. Oh. Iya, bos-bos yang buka, ya kan. Bos. Sini, sini, sini. Ngapus, Nono. Sini. Hah? Apa yang tadi? Nah, iya itu. Masuk ke rumah Pak RT. Lah, kan Pak RT di kebun tadi. Iya kan? Wah, curiga saya nih. Ngap lu? Dia bilang Pak RW dah. Heeh. Bilang Pak RW. Heeh. Dia bilang ini ada mencurigakan di sini. Oke, Biar di sini. Siap. Gue yang minta itu. Oke. Ini langsung lapor RW nih. Oke. Ane berangkat, Bos. Ya. Bu. Pas luan. Capek bener badan, jalan jualan kurma. Lumayan sih ada kurma nyasar, gue bisa jualan, bisa punya uang nih lebaran. Masuk ke rumah Pak RT. Kita langsung aja, RW. Alhamdulillah, kurmanya habis. Aduh, capek juga jualan kurma. Wah, gerah. Panas gue nih jadi Habib, jadi uang basah. Nah, RT. Ini dia. Ah. Ada apa nih, Pak RW? Ini saksinya nih. Saksi apa, Pak RW? Jual korma. Duduk, duduk. Iya, memang saya jual korma, Pak RW. Korma dari mana? Nah, Pak RW, Ya. saya masih mau curiga tadi. Masa si Arab masuk-masuk ke rumah Pak RT? Nah, ketahuan kan? Pak RT ternyata. Arab jadi-jadian ini. Anu Pak RW, Apa? Anu Pak RW itu apa? Ada orang ngirim kurma nyasar. Saya terima. Nah, makanya jangan terima-terimanya aja, tanya dulu Pak RW. Ah, Jangan main duit. Sekarang udah dijual habis. Udah saya jual habis Pak RW. Mana duitnya? Uangnya sudah ada Pak RW. Ya sini. Mana? Enak aja. Gua, Jangan diambil semua dong Pak RW. Saya kebagian apa dong Pak RW? Aneh, buat lo. Ya, Ayo udah kita berangkat. Buat rumah jalan itu. Buat rumah jalan itu. Pak RW tega banget. Capek-capek cuma dapat 50.000. Ah, pusing gua.